Alors, avec Lucas, qui avant d'être mon ami est musicien, on va vous lire un texte qui est plus un constat qu'un poème et qui s'appelle « Il n'est pas de joie pardonnable ». C'est un peu long, mais on va faire de notre mieux. Voilà. Si j'arrive à dire la mort, pour dire que j'ai cherché la vie partout et la mort ne laisse aucun repos, dans les murmures les plus médulaires, les cimes les plus enorgueillies, le long des peaux raidies et la craquelure des lèvres, loin des sourires de retorderie. Au travers des pièces où ne scintillent que les bouts réutilisés des seringues, de nos silences, et les braises de nos espoirs qui s'endorment, dans ma jeunesse abdicante, frustrée jusqu'aux chaussettes, et dans cette vieille jeunesse guerrière, qui ne baisse les bras que pour ramasser un pavé, où un ami est lancé tel un oiseau, dans un ciel aviné d'espoir, que le soleil embarrassé s'empresse de laisser au noir. Et même cette victoire, il nous aura fallu l'enterrer, celle avec laquelle on pouvait tant s'amuser dans une forêt que dans l'étouffement de la ville où nous inventions nos victoires à venir, au seuil des magasins d'inutilité, quand le matin inventait nos regrets, là où l'on parle de café comme on parlerait d'or, philosophie quotidienne des réveils orphelins, aux journées qui oublieront au travers d'un rire fébrile qu'il faut émousser ses caprices pour affûter son exigence. Le long des regards qui ne disent rien sinon quelques années de Valium, somnolent au-dessus des jeunes qui, avant même d'abdiquer à la douleur, se shootent déjà avec, tant est devenue grande et innommable à la fois, l'inconfort de la réalité imposée. Autour de moi, des malheureux comme à l'intérieur du corps pollué, ils se perdent à chercher, sont aspirés dans les bois à chaque fois qu'ils trouvent. Ces malheurs et ces malheureux s'invitent et se cancérisent, s'atrophient, se disent les cordes pour remonter, tandis qu'ils se lient pour descendre. C'est la solitude inversée qui mandibule le long du bras. Je sais ce que tu vois et ce que tu n'apercevras jamais, dans l'entaille intime de ta veine tressée aux autres, toujours loin du gouffre, entre toi et toi, plus sombre qu'irréversible, toujours à réitérer dans l'espoir profond de ce jamais. Tu uses de musique comme d'une béquille pour parfois t'adonner à regarder la vie sans être vu, mais rien n'y fait vu que, de multiplicité unique, ils ont fait une unique multiplicité, d'un unanime espoir, un désespoir unanime. On joue aux humains sur les tables du temps. Combien de secrets faudra-t-il encore oublier pour une révélation possible? Tant de complaisance pour aucune concession, toujours à prendre parti sans jamais prendre part, tant de voyages mais si peu d'instants, autant d'images que de mensonges, 2 pouces dans la gorge pour faire cesser ces croassements. Et nous qui avions préféré trimballer notre jeunesse sur les trottoirs plutôt que dans un album photo, c'est la même ritournelle chaque soir. Ils se disputent, puis se bagarrent, avons dressé les chiens errants, se rouler en boule sur le ventre du monde mais ne cueillir que des trahisons, avons survolé l'île aux âmes et enterré des cœurs battants, des poètes aux mots fluets et au style volumineux, sommes-nous devenus ces spectateurs intelligents?
Ne reste qu'à dire la douleur. La terre se fissure, comment la fiction s'est emparée des gestes les plus simples, comment la joie s'est parée des instants nostalgiques, loin du sommeil des bougies, comment leurs cris de liberté et d'émancipation résonnent cruellement, le vieux rire crissant d'une neuve langue archaïque, et comme cela me laisse tel que j'étais avant. Au beau milieu d'une liesse, torchée aux alcools postmodernes, criarde et hautaine, prisant une pléthore d'empathie dans des relations que nombre endurent, mais que peu commettent, à se séparer au plus ils s'ouvrent, à se subir d'opacité. Et parce qu'il y eut des temps où la tristesse se partageait, il faut comprendre que le dernier arbre abattu n'émouvra plus personne. Et là où certaines vérités permettent encore un brin de vie, on ne parle plus qu'au passé, quand le soir tombe et enfonce avec lui le bonnet de la folie, recouvrant les yeux exténués de ceux qui répètent les mêmes gestes, mimant les parties, pour toujours, quelque temps, à jamais. Puis, ces ballons de fumée, strangulation de notre mutisme, suffocation de la terre, rosée des visages ensevelis, râle de pollution citoyenne, usine à bonheur hautement consommable qu'on aimerait s'y noyer parfois, sous forme d'aiguille, pour entendre tout ce qui ne peut plus être dit, d'un éclat, des êtres qui s'étaient fait promesse de compréhension et qui dans ce pacte, à travers le temps, comme autant d'aspérité, de graisse et d'aft, se sont alourdis la langue, devenue plomb. Et ce sont les coussins qui maintenant fument nos dernières cigarettes et dire que nous cherchions simplement à échapper aux passions unanimement gentrifiées. Mes enfants, essuyez vos larmes, rangez vos lames, éprouvez votre âme. Je sais que vous n'y êtes pour rien, que vous ne buviez pas pour vous amuser, qu'on a renfoncé de grandes doses de nihilisme dans vos petits cachets, mais il reste toute la catastrophe de la vie à commettre et à ressentir, à aimer comme cela n'est plus permis, là où la psychiatrie a supplanté le social qui sent le sapin, pendant que les déserts dorment, rêvant de semences et d'un peu d'eau. Encore, Paul Celan, quand le froid permet l'éclosion d'une âme ou l'égrément d'un livre, à la place de tous les autres, qui, quand ils ne savaient pas, étaient dehors, chez les autres mondes. Déjà, mais quand ? Les bagues aux souches, les drones aux cimes, la folie aux racines, et ne reste que l'audace du désespoir, pendant que nous tournons en rond autour d'un feu et que nous sommes dévorés par la nuit, surplombés d'un nuage, miroitant des visages qui jaillissent et bavant des sourires que l'alcool a rendus si éphémères, calcinés dans le sommeil des bougies. Le magnétophone a pris la poussière, sa batterie s'est acidifiée, le sang dans le cobalt, et ne jamais oublier la gaine pour recharger l'intelligence de son téléphone, bientôt greffe, des gestes désormais codifiables. Si j'arrive à dire l'amour, tel qu'il brûle quiconque l'approche, il faut une grande dose de sensibilité pour ne plus rien trouver au printemps. Dire que j'ai été incapable de monter dans ce train que j'ai pris et qui nous a séparés. Il fait -8 dehors, les cheminées tous un bois bleu, aseptisé, charbon contemporain mais une réalité au moins, aux évidences de l'obscur. Si j'arrive à dire l'amertume de manquer,
Et les étoiles sont susceptibles dans l'interstice des mensonges. La lune se venge toujours de nos amours. Dans le poison quotidien où l'on hurle, dans des camisoles de force qu'on perd la partie du vrai ping-pong de l'abîme. Et Bruxelles, ni rien d'autre, ne seront plus jamais avec nous. Ne restent que les oiseaux qui continuent de chanter la surdité de nos désirs au-dessus du sommeil des bougies. Nous ne faisions rien de mal pourtant, mais rêver de vivre se paye à crédit. Signification substantielle et après, la vie et la vie après. Mais toi, d'un clin d'œil rempli de mystère, tu perçais la moindre méchanceté. Aussi, je n'ai pas compris comment tous ces bouts de texte subissaient la loi de la gravité. Si j'arrive à dire, j'aimerais que ma voix vous tombe dessus, quand parfois je tiens encore une réalité par la main parce que c'est amusant d'avoir une autre main dans la sienne. Et l'éthique n'évoque plus rien sinon une notion abstraite où les philosophes ont détruit la philosophie, où on joue aux humains sur les tables oblongues du temps, à scruter qui rira le plus naturellement. Quand nous démêlerons les aveux bariolés, pour faire des palais des cantines, des rois, de la poussière, de toute cette tristesse un point de réconciliation et non un alibi de sociabilité. Commençons aussi cela par exemple. Arrimons nos mémoires au même pilier, communisons au commencement et admettons la fausseté de nos altruismes, car aller aux lamentations n'est rien, en revenir est atroce. Et voilà, jeunesse à l'hôpital. Aux tables longues du temps trinquent les coupes de la souffrance. Il faut maintenant les boire comme de l'eau pour dire l'inanité qui séquestre et les vies introuvables, tu pars. Dire la douleur amère pour continuer de vivre, tu pars. Fermer les paupières, puis chaque jour renaître dans la morsure qu'un venin émousse. Comment dire que tu veux boire tout ce qui touche? Mais il est des invités qui taillent la gorge. Tu pars, dénouer les cordes des malheurs et danser sur ces tablés aux vérités qui manquent toujours de sel. Tu pars, car tu n'en peux plus de boire tous ces couteaux, car la réalité cabotine. Tu pars, et que j'aimerais boire ton corps pour toutes les fois où tu me laisses entrer, mais le monde, encore, plus un bruit, ni un silence, comme si cette douleur de la veille avait pourri, te voilà parti, comme une abeille. Si j'arrive, cette douleur, quand tout s'envole, puis tout s'envole, la mort de toutes ces nuits où nous sautions dans les flaques de nos gueules de bois, les pieds joints, les bras tressés, jurant la fusion des métaux, agrippant la vie comme si elle nous avait été prêtée, trop soûls pour comprendre que nos désirs n'étaient alors que le chagrin d'une solitude informulée. Maintenant, plus une goutte d'alcool. Je bois à la veine, je cause à la génétique. Ainsi, trinquant à ta santé, je fais teinter et bouger les ombres. De cette ruelle épargnée, je fredonnerai encore que je me souviens péniblement des vers épais au bruit étouffé que nos rires avalaient, et que le serment mélancolique ne pourra jamais recracher, et que pour ne plus boire, j'ai dû renoncer à laisser ces moments mourir, asphyxiés sous le sommeil des bougies, dans la petite cheminée d'une caravane, où les mises en demeure sont des allumes-feu, où la rouille des bateaux et des cabanes communisent, où les âmes se traînent
et se blesse si joliment aux écharpes de la nuit et où les bougies sont les dernières à aller au lit. Merci.